Hello bayrok bahai tongbai khaklai joto kahama tongna tei bwskangmo kahama tongni bayrok hingke ang norok joto no o video tesa haino hai lamsago bayrok hingke chung tini o video nailainai kokborok music video ni laitangjak 7 days ni joton chlai views kwbang video bobo tei top 5 o bobo video tong hingke chung tini saiman lainai hingke norok bo saimana bagui video no skip khaiyawi puilani simi paithak jora naidi tai channel a kebo katal visit khai tongkhai subscribe khai di tei logologi bell icon on khaina di hingke pharibai rok bisi kok salayawi video start khaina laina bukhani maya no tasardi ogor moti oyalaiti bukhani maya no tasardi ogor moti oyalaiti Anit maba Lemang mabita mushalakini nono kathani mani Rachikon nai thumani nono pangramani Bakhale kulekha shakale kulekha Shikle bakhani ayuk mayuk ganga Shikle bakhani ayuk mayuk ganga Motomo khumbar bahai sahar gilak se desek zora motom bini nono manya khe nai thogo bubar kiyo gilak se jes phano tumi tome nono nu gyakhe Nung bai no ani sakfan Nung bai no ani lama Nung bai no ani thina Nung bai no ani lama Pia sang no Nung bai